Review a ngai nu le pa u le naute, misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Valentine tangthu hawmsawn ning. Misiangtho Valentine in kum 330 hun in Roma Emperor Claudius ukna sung pan Catholic siampi khat ahi hi. Emperor Claudius in galkap uk lianpi khat deih mahmah ahih manin Emperor sunga om pasalte volunteer dingin a kipiakkhiat nading uh lamen hi. Ahi zongin pasal tampite gal kidonate ah kihel nuam lo uh hi. Amaute in a zi le a tate nusia nuam lo uh hi. Tua bangin ahihna uh in Claudius hehsak mahmah hi. Tua hun lai-in Roma Emperor kumpite in amau ukna sung a zai nadingin galkuan ding pasalte in zi a neih loh nadingin thu pia hi. Tua thu hangin khangno tampite in khat le khat a ki-it uh hangin kitenna sacramentu ngah theih nading hun hoih ngah lo uh hi. Tua hun sungin Catholic siampi ahi Father Valentine in kumpipa thupiakna langpangin ama lunggulh nasep khat ahi nungak tangval kingaite hangsan takin kitenna sacramentu pia hi. Tua thu in a lunglut huai mahmah thu ahi hi. Amaute in galkapte khiging a ngaih kawmin a ging khel lo daitakin kitenna sacramentu sang uh hi. Nitak khat ciangin khiging khat za uh hi. Ahi zongin Pasian thupha tawh tua nitak a kiteng lawmtate in kitenna sacramentu a san khit lian uh tawh kituakin amaute suakta uh hi. Ahi zongin galkapte in Father Valentine manin thong sungah khum uh a, sihna dan pia uh hi. A lamdang thu khat in Father Valentine kikhumna thongah khangno tampi takte hawhin pak le sumdalte ama kongkhak neu pan khiat zel uh hi. Tua khangnote sung pan khat in thongcingpa tanu ahi hi. Thongcingpa in a tanu pen thong sungah Father Valentine kiangah hawh theihna phalna pia hi. Tua nungaknu in Father Valentine kiangah hawh zelin khat veivei ciang nai tampi sung kiho thei uh hi. Father Valentine in amah a kithah ma hunin vangliatna khat lakkhia hi. Galkap khat in mitmu lo tanu khat nei hi. Tua a tanu adingin Father Valentine in thu a ngetsak leh a tanu mit in khua hong mu thei kik hi. Tua thongcingpa tanu tawh Father Valentine te in lawmta khat hong suak uh a, Father Valentine a kithat ni-in amaute i kilawmtatna le cihtakna hangin lungdam kohna lai khat a lawm ading gelh hi. Tua laikhak sungah nang i Valentine ci-in gelh hi. Valentine in AD 269 kum February 14 ni-in Rome ah thahna thuak hi. Tua ahih manin Saint Valentine Day in lawm kingaite ading ut bangin omkhopna ni hi lo hi. Hih ni-in khangno tampite in kitenna sacramentu a ngah theih nading le nupa khat nuntakna a lamzawh nadingun lawm kingaite ading a nuntakna a piakhia Father Valentine phawkna ni Happy Saint Valentine Day ahi hi. Lawm kingaite le nupate a cing a kem Misiangtho Valentine aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.